Дика дойла, марша догӀийла массо а. Делан къинхетам бу-кх иштта, хӀара чоь вайн тӀаьххьара, тӀаьххьара хӀинца вай сатийсина. ХӀара вайн хӀинца хилла, тӀаккха вай иштта вовшахбетталуш нохчийн маттах, нохчийн историх, нохчийн культурих, иштта цхьацца цхьаьнакхетарш деш, дага а дуьйлуш, хӀара меттиг вайна хилар. Дала мукъалахь хӀокху меттигах нохчийн меттан, нохчийн истори, нохчийн культури, нохчийн оьздангалли кхерч бахьа ду вай массо а цхьаьна. Тхо тхаьш лаьрра дац, шуьгара гӀо-накъосталла оьшур ду. ТӀаккха хӀокху чохь дуьххьара вай иштта цхьаьнакхетар ду, Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокхунна. ТӀаккха вай хӀинца шо доладелчхьана, иштта цхьа могӀа мероприятеш йира, нохчийн меттан денлера. Иштта вай институтан тӀе йиллина цхьа бархӀ яра уьш, тӀаккха цара цигахь олимпиада яра, тӀаккха нохчийн меттан кабинет, нохчийн меттан хьехархо, иштта цхьа могӀа кхин. ТӀаккха цигахь аша бехк ма-билла шен хеннахь шу царний, хӀара хӀума шен нохчийн меттан де дӀа ма-даьллехь, цул тӀаьхьа хӀара вовшахтоха тхан аьтто ца хиларна. Иза тхан бехк яьнна, тхан бехк боцуш иштта нисделла, Дала мукъалахь. Юха тӀейогӀучу ханна шен хеннахь дан а хьовсур ду тхо, хӀара иштта цхьаьнакхетар вай. Юха шуьца царний иштта болу лерам сов бер бу, луш долу совгӀаташ, Дала мукъалахь. Дог хьостуш, бӀаьрг белош. ТӀаккха тахана хӀинца хӀокху чохь вай институтах дерг аьлча, хӀара институт вай нохчийн къомара хилар вайн доккха дозалла ду. Дозалла хӀунда ду аьлча, Къилбаседа Кавказехь метте яц, цхьанна республикехь, цхьанна регионехь шайн меттан институт. ТӀаккха хьуьллерца Прибалтикехь, Советский Союз йолчу хенахь, цигахь иштта церан меттан институташ, цара и шайн къам юьхье дохуш, шайн мотт безарца, тӀаккха фестивалаш еш оцу меттан. Иштта массарна а вайн хӀокху Советский Союзехь дехаш долу къаьмнашна а, республикашкахь хаалора цара беш болу болх, царах хьоьгуш хилар вай. Дала мукъалахь хӀинца вайга а кхаьчна хӀара дика болх хӀинца. Вай динарг хир ду кхунах. Дала мукъалахь вай къахьоьгур ду аьлла а хета, и болх вай де-дийне мел долу сов боккхуш дӀахӀуттур бу аьлла а хета. ХӀинцале а, тӀаккха хӀокху институт кхолларца доьзна, хӀокху институт, хӀокху тхов кӀелахь нохчийн меттан орфографи, йоккха дошам, боккха болх бу бинарг, онда болх бу вай тоьлла меттан Ӏилманчаш. Уьш ца хиллехь, вайга и дан а лур дацара. ТӀаккха уьш бахьана долуш и юьхькӀам хилла вайн массарна, Дала мукъалахь хӀинца тахана шуьга и дӀа ца кхаьчча, иза хӀинца 10 томах лаьтташ йоккха ю иза, тӀаккха орфографи дошам хилча, практически цунах пайда эца аьтто хир бац, оццул йоккха хиларна. ХӀинца цунах цхьа том я нагахь санна, цхьана том тӀехь нагахь санна тхо ца тарлахь, тхаьш хетарг цу юкъе ца дахийталахь, мел дукха хилахь ши том иштта ара а яьккхина, массарна шуна дӀа а кхачор ю, цунах пайда эца йиш хир ю. Иштта и болх бар дерриг дуьнен чохь вуно вайна юьхькӀаме а дозалла долуш хӀума а ду иза. Иштта и белхаш Дала мукъалахь кхин тӀе иштта жим-жим, жим-жима хӀокху институт, хӀокху тхов кӀелахь, хӀокху институтехь шу шадерш схьагулдеш, шух дагадуьйлуш, вай цхьаьна къахьоьгуш, иштта дан лерина ду вай Дала мукъалахь. ХӀинца таханлерчу дийнахь кхин цкъа а шу массаьрга шуьга маршалла хаттарца, иштта хӀокху институт болх вай къоман дендаларехь ва вай юьхькӀам совбаларехь вай къоман. Дала вай совдохийла, Дала шу массо а хӀуманна тӀехь аьтто бойла, дешар тӀехь а, дахар тӀехь а. Дела реза хуьлда шуна, иштта цхьатерра хаза кхузахь а даьхкина гулделла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Нагахь доцчу кепара дика хилла хӀара, Дала сагӀа дойла, иштта хилла. ТӀаккха таханлера уггар коьрта мехала хаза кхаъ хилла хӀун ду? Муха Ӏаш ду аьлча, Ӏайра дахар цхьа жимма а ца там хила вистхила водарча, нахана тӀехула ваьлла лелаш волчу хьайн чохь вуй хьо, дера ву кхаьчна, Дала хастам бе хьо. Таханалц нахана тӀехула лелаш, неӀаре тук-тук олуш леладо вай, тахана вайна чу даьхна. Ойхьаза хӀусам хилла вайна, цул доккха совгӀат дац. ХӀинцачул тӀаьхьа ойхьаза вай чу а догӀуш, доггах шен чохь ма-дарра, кху чохь вай болх беш, хӀума деш лелар ду вай. Дела реза хуьлда массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. Дала вайн къомана а, вайн маттана а беркате дойла вайн мел лелош дерг. Боккъал хьехархочун хьалха доккха жоьпалла ду Далла а, нахана а хьалха. Дала вайн мотт кхио, вайн мотт Ӏалашбан, тӀекхуьучу тӀаьхьенна дола деш, цаьрца дика мел дерг дӀакховдо ницкъ, хьекъал, кхетам лойла вайна. Дала сий дойла шун, диканехь гойла вай.